Guwahati ITI Maskwa Pragjyoti Cultural Hall along kapadopon 10th Anniversary Miss Assam 2023 along Sami Britney Ingti Katharpi, First Runners Up lapen Miss Brand Ambassador 2023 aningkan apharman kachepahaidun pen Karbi Anglong aphan nongme kevang. Diphu Nurse Colony adung Rongmili arong amekar Noksar Ingti Kathar lapen Sumita Terangpi atum asopi Sami Britney Ingti Katharpi kedamtang Aru niphai 27 arni Guwahati ITI Maskwa Pragjyoti Cultural Hall along kapadopon 10th Anniversary Miss Assam 2023 along First Runners Up anong-e chepalongdun. Lapen 2023 aningkan apharman Miss Brand Ambassador chepalongdun. Laso kachepate along Kajir Ronghangpi Memorial Talent Hunt Society atum pen cherap chetodun. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, EM atum Ritesh Enghi, Madhuram Lekthe, KSA meiphu Thomson Rongpi, KSA CEC ameiphu Thangsing Timung lapen Chengso Group atum cherap chetodun pusi Kajir Ronghangpi Memorial Talent Hunt Society ameiphu Gautam Terang pen pachinipon.